Сцяна баранавіцкай гімназіі нумар 3 зусім хутка набудзе новае аблічча. Некалькі дзясяткаў старшакласнікаў з розных школ горада сабраліся тут, каб з дапамогай прафесійнага мінскага мастака Яўгена Мацюта зрабіць стрит-арт-праект па эскізе малюнка, які перамог у конкурсе «Мы супраць булінга». Гэта адзін з этапаў рэалізацыі аднайменнай ініцыятывы, якую падтрымлівае ЮНІСЕФ і іншыя агенцтвы Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Проблема актуальная, и об этом говорят даже данные, полученные Всемирным банком по исследованию ПИЗа 2019 года, о том, что 19% детей сталкивались с вопросами буллинга в течение месяца. Поэтому мы выбрали два города, город Барановичи и город Могилев, для того, чтобы дать возможность детям, как непосредственным активным участникам процесса, подумать над тем, какие решения бы они хотели предложить для своего города по решению вопросов, связанных с профилактикой буллинга в школьной среде. Некалькі тыдняў таму школьнікі пабывалі на трэнінгу, дзе дзяліліся сваімі ідэямі па прафілактыцы булінга ў школах. А таксама разам з арганізатарамі вызначылі некалькі лепшых думак, якія будуць увасабляць у жыццё на працягу гэтага месяца. На праект было выдаткавана каля $3000. В течение нескольких дней мы находились в Минске, и сначала мы изучали проблему буллинга изнутри, что способствует буллингу и как надо себя правильно вести. Лично моя команда поставила перед собой вопрос, как мы можем создать безопасное пространство для подростков. И мы придумали, что мы создадим комнату, в которой дети смогут проводить какое-то свое свободное время, работать с психологом, рассказывать, делиться со своими проблемами, делать уроки, общаться с детьми, и там они будут чувствовать себя спокойно. Следующий этап реализации идей – это будет съемка видеороликов в средней школе номер 16. Приедут специалисты ЮНИСЕФ, будут обучать детей, как правильно делать ролики. И после этих мастер-классов дети создадут социальные видеоролики «Мы против буллинга». Эти видеоролики будут показывать по местному телевидению, а также ребята будут с группами ходить по учреждениям образования и рассказывать о своей работе. Падчас рэалізацыі ініцыятывы «Мы супраць булінга» ў горадзе таксама пройдуць разнастайныя мерапрыемствы, квізы, майстар-класы, на якіх будуць узнімацца праблемы цкавання школьнікаў і шляхі яе вырашэння. Каждый из нас заслужит понимания. В школах часто происходят травли из-за того, что у кого-то не такой телефон, у кого-то плохая внешность или что-то у него не так, и его из-за этого травят. С этим нужно бороться, и об этом нужно говорить. Арганізатары ініцыятывы спадзяюцца, што чым больш крокаў будзе зроблена ў напрамку прафілактыкі прадухіленнем булінга, чым больш увагі будуць надаваць гэтай праблеме падлеткі, тым менш мы будзем сутыкацца з такой з'явай у школах. Алена Ракуць, Людмила Салзина, Миколай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».